Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Fırat. Bugün sizlerle Euro Trucks çekeceğiz. Euro Trucks Diver. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Adamlar ne bekliyorlarsa artık. Bir sürü geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar video uzun sürebilir, kısa da sürebilir, bilmiyorum. Tek bir arabada götürebilirim. Kırmıştan durmayalım, vakit geçmesin. Çünkü adam Türk var mı diye sordu. Ben de evet yazayım. Tabii ki de. Gönderdik. Şöyle yapalım. Hop hop. Devam edelim arkadaşlar yolumuza. Türk var mı? Var abim. Yani Türk var mı diye sormanız biraz garip. Yani oyun mutlaka bir Türk oynayacak. Türksüz oyun olmaz arkadaşlar. Almansız, İngiltere'siz oyun olur. Ama Türksüz oyun olmaz. Çünkü benim İngiltere halkı dünyada ilk İngiltereciler şeyler arkadaşlar. Adam kendi yaptığı oyunu oynamıyor. Bizim yaptığımız oyunları oynuyor. Bu adama bakalmış. Hadi görüşmek üzere. Selektör atıyor bir de. Utanma. Arkadaşlar tır o kadar 90 gidiyoruz. 90 kilometre hızlı. Tır kendini yalpalıyor arkadaşlar. Ya, direksiyonu tek bir çevirmeme bakıyor. Anlamıyor. Arkadaşlar adam anlamaz. Kıt. Türk kim var diyor. Ben verdim işte. İsmini ne yazmıyor. İsmin benim ne olduğunu bilmiyorum. Gerek duymadım. Niye isim koymadın diyor. Gerek duymadım isme. İsimsiz de olur. İsme gerek yok arkadaşlar. Şöyle Google sesi yazmadan hemen yazalım. Gerek duymadım. Evet arkadaşlar bunu böyle gönderelim. Hayır olmazsa geri dönelim. Niye isim koymadın diyor. Gerek duymadım ki ismi. İsme çok gerek yok. Ne alaka senin yükün yok? Neredeymiş? Sorayım mı? Neredesin? Sorduk da arkadaşlar yoldan çıkmışız. Oh, nereye çarptık? Çok saçma bir yere çarptık demin. Garajda daha. Çıkmıyorum arkadaşlar, çıkamıyorum. Garajda daha. Poland sıcağına. Oh. Çıkmıyor arkadaşlar. Araba buraya çıkmıyor. Niye acaba? Tampon mu değiyor diyeceğim. Ne alakası var? Aa, tampon değiyor. O zaman çok aşağı düşmüş arkadaşlar gereğinden. O nedenle şuradan gideyim ben hemen. Hop. Yer yaklaşır inşallah. Yaklaştı. Hop. Çıktık arkadaşlar. Zorlu bir mücadeleden sonra arkadaşlar çıkmış bulunmaktayız. Şurada benzinlik var. Benzinliğe ben gitmeyeceğim hiç. De gerek var. Uyuyalım sabah olsun. Şuradan ağacı çarptık. Ağacı çarpmayaydık. İyiydi arkadaşlar. Yüküm yok daha. Ne alaka? Çok garip arkadaşlar. Adam yüksüz gidiyor. Biz yükü zor buluyoruz. Koymaya adam yükü hiç bulmuyor. Mesela reklam yeri affedersiniz. Ama size görünüyor. Kaçıncı dakikasındayız? Şu an kaydediyor.
Oho 5 dakika olmuş. 5 dakikadır. Ne alaka? Stop ne alaka ya? Yüküm yok ama diyor. Bana ne abi yüküm yoksa? Yüküm varsa var. Ülke olarak neredesin? Ülke olarak neredesin? Sormak zorundayım. Adam anlamıyor. Yo, terse girdik. Kötü oldu bu da bizim için. Nasıl girdik? Nasıl başına araba gelmedi? Şaştım. Normalde buraya araba kaynıyor arkadaşlar. Neredeyim? Terse mi gidiyorum? Ha terse gidiyorum tamam. Yoksa ben böyle bir giderim yani. Hop. Değdirmeyelim o. Artık o iş işten geçti arkadaşlar. 6 jet. Amestra'daymış. Arkadaşlar şimdi gidip oraya bakacağım. Yüküm yok ya. Adam fıttıracak. Boş boş gez o zaman. Neredeymiş bu adam ya? Amsterdam. Orası nereymiş? Garip Amsterdam diyor. Yüküm yok ya diyor bir de. Garip arkadaşlar. Keşke o yük olmaması bana gelse. Gezsek şöyle. Ben ta nereye gidiyorum yük bırakacağım diye. Sesini şöyle açayım size. Arabanın çalış sesini bir duyun. Sesler otomatik arkadaşlar. Arabanın sinyalleri ne? Bulunan kilometreyle çalışıyor. Bir tek arkadaşlar benzin çalışmıyor. Benzin harici hepsi çalışıyor arkadaşlar. Diğer hiçbirinde sıkıntı yok. Adam hala yüküm yokta kaldı. Garip arkadaşlar adam nasıl yük yok. Beklesin geleyim ben o zaman orada. Yapacak bir şey yok. Alışık adamın yanına gidip yükü koymamız lazım o adama. O adam orada beklesin. Ta bizim baştaki yerde. Play'in ne yaptığını bilmiyor. Evet gene oyun login map yazdı. Map yükleniyor. Map belli bir yerden sonra arkadaşlar yüklenmek istiyor. Ay. Bir esneme aldı. Şuradan gidiyoruz. Hop. Değecekti arkadaşlar belli zaten değeceği. Buraya 90'a girmez. Arkadaşlar araba çok yakıyor. Yavaş. 5'e kadar yakmıyor da. Yakıyor da. 5'ten sonra yakmıyor. Evet adam oyundan çıktı arkadaşlar. Ne yapsın? Yüküm yok, yüküm yok, yüküm yok, yüküm yok. Ben başımın etini yedi ya yüküm yok, yüküm yok diye. Hop hop. Arkadaşlar bir arabayı yasıramıyoruz ya. Araba kendini zapt edemiyor. Şimdi 90 gitmeliyiz. Evet gidelim. Adam oyundan çıktı be. İnanamıyorum. Türk yok mu diyor. Var. Türk'ü ne yapacaksın? Garip arkadaşlar. Niye ismi koymadın? İsme gerek yok ya arkadaşlar. İsme gerek yok. Gerek duymuyorum ben isme. İsim olsa da olur olmasa da olur. Ben isimsiz kaptanım. Arkadaşlar bu video biraz uzun sürdü. 10 dakika 15 dakika olmuştur kesinlikle. Arkadaşlar 100 like'tan sonra videoyu 5 dakika daha çoğaltacağım. Öyle öyle like'lardan çoğaldıkça arkadaşlar bu da şey olacak. Dakikası da çoğalacak. Evet gene logo map yazdı arkadaşlar. Çok sinir oldum buna. Logo map dakika bir şey. Arkadaşlar gene reklam girdi. Görmeyebilirsiniz. Reklam sesi arkadaşlar rahatsız ediyor mu ediyor. Yetmiyor değil. Evet. Yavaşlayalım. Bir daha yazmayalım. Zaten kaç kuş kazanacağız ki. Şöyle şuradan girelim benzinimizi alalım.
Arkadaşlar Allah'tan sinyal vermeyince ceza yazmıyor. Eğer öyle ceza yazsaydı durduk. Eğer arkadaşlar öyle ceza yazsaydı yanmayacak. Arkadaşlar 1000 liram gitti. Arkadaşlar benzine 1000 liram gitti. Ben şu an fıttıracağım. Arkadaşlar benzine 1000 lira verilir mi? Şöyle şuraya doğru gidelim biz. Şuradan şöyle. Şöyle gidiyoruz. Şöyle hop değecek. Bilirim arkadaşlar artık. Ezberledik. Delik değmeyeceğim. Şuradan direkt karşıya atlayacağım. Kırmızıda durmayayım diye. Arkadaşlar dursam bir türlü, durmasam bir türlü dümdüz diyor. Ya şu böyle gidelim. Arkadaşlar araba çok güzel. Oyun kendi ilk verdiği arabada oynuyoruz. Çizgiye gelme. İşte kırmızıda durmayalım diye terse giriyorum. Kırmızı çok uğraştırıyor. Şu sinyali verelim arkadaşlar bu kez. Dur bakın. Genişten denelim. Nereye park edeceğiz ki? Park edeceğim yeri bulamazsam arkadaşlar otopark diyor. Ya da hadi park et. İyi park ettik arkadaşlar. Gene reklam geliyor. Gene reklam geliyor. Bir de gene. Evet. 3. level'e çok az kaldı arkadaşlar. Şimdi ne oluyor? Yani oyun bug yaptı. Ve hayır. Nereye geldik ya? Bir dakika arkadaşlar, bir oyun bir de yola atsın. Şöyle geri gidebilir miyim? İleri mi gidebilirim? Arkadaşlar şöyle şehre doğru gideyim ben. Size bir arabanın sinyallerini hem göstereyim, hepsinin çalıştığını. Şu araya gireyim arsaya. Hepsinin çalıştığını görün. Hayret arkadaşlar, burada polisler beklerdi hep. Şöyle durayım arkadaşlar. Hepsinin çalıştığını görün. Fren lambaları arkadaşlar çalışıyor. Sinyal çalışıyor arkadaşlar. Sol sinyal şarjı 4'te çalışıyor arkadaşlar. Ve en önemlisi geri farı. Geri giderken ama arkadaşlar biraz titreyebiliyor. Farlarımıza bakalım arkadaşlar. Farlar da çalışıyor. Düzgün bir biçimde. Arkadaşlar ön tarafına vurduğumuzda arkadaşlar böyle çalışıyor. Sinyaller çalışıyor. Korna çalışıyor arkadaşlar. Farlarımız çalışıyor uzun kısa olmak üzere. Frenidir. Arkadaşlar her yeri çalışıyor arabanın. Şimdi dörtlerini yakacağım. Görüyorsunuz dörtlü dedi. Sinyali yakıyorum. O da çalışacak. Bu da çalıştı. Evet arkadaşlar, arabanın çalışmayan bir yeri yok. Şöyle hepsini bir de yakalım. Hepsi yansın. Böyle güzel bir görüntü yapıyor. Arkadaşlar oyun böyle. Şu tırı da düz yapalım, bitirelim videoyu. Video burada bitsin. Evet arkadaşlar, şöyle tırı da şuradan düz koyalım. Şöyle şuraya girelim şöyle düz. Şu düzelsin şu tırın arkasını. Evet. Evet, tırımız böyle. Arkadaşlar bu kadar bu oyun. Arkadaşlar bir dahaki videomuz pazartesi, ilk videosu 9'da gelecek arkadaşlar. Yani yarın 9'da hazır olunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.